Esta copla la he titulado La Copla Enigmática y forma parte del conjunto de interpretaciones de copla que hasta ahora he escrito. La primera fue El llanero en su copla. Esta es otra copla que intento interpretar. Habla Miguel Acosta Sáenz, autor de La Copla Enigmática. El 28 de julio de 1985, en compañía de dos admirables oyentes, Alejandro Ortiz y María Magda Colmenares. La copla enigmática. Hace un cuarto de siglo oímos en Morón, entonces pueblo agrícola, esta copla. Yo no canto porque sé, ni porque mi voz es buena. Yo canto porque no caiga la culpa sobre la pena. ¿Cómo puede una copla borrar cierta culpa? ¿Es independiente la culpa de esa pena o se tiene pena por alguna culpa que el cantor desea eliminar o cuando menos atemperar? ¿Es culpa propia la que el coplero intenta aminorar o culpa ajena? Se piensa posible borrar la pena de una culpa, mas aquí se trata de evitar que sobre una pena de origen ignorado presione cierta culpa. La búsqueda de un sentido inteligible se justifica porque la copla es un lenguaje, con las complicaciones, con las dificultades de todo instrumento lingüístico en proceso de creación que es siempre. Nunca concluye la formación de ninguna lengua. Por ello, el estudio de las coplas, de las cantas llaneras, adoptadas y adaptadas en muchas regiones de Venezuela, no es negocio de recoger viejas poesías populares por curiosidad. Es mucho más. No solo se trata de un lenguaje propio del pueblo, sino en forma de comunicación muy extensa, porque la copla ha vivido en Hispanoamérica desde el siglo XVI y las mismas versiones, o algunas muy semejantes, se encuentran en muchos países. Se adaptan al medio, se tiñen de las hablas regionales o se transforman a veces radicalmente cuando en sus 4 versos no cabe la realidad circundante. Algunos actos violentos contra seres amados pueden a veces producir pena y al mismo tiempo sentimientos de culpa. Llegaba tanto el coplero. ¿Y cómo podría la copla dejar solo la pena y tachar la culpa? ¿Se trataba acaso de una vieja pena de amor que ahora se agravaba por la culpa de una traición? ¿Cómo lograría la sola virtud de una canta restablecer la justicia de los sentimientos y el equilibrio de las acciones entre dos seres? La primera parte de la copla, los 2 versos iniciales, encierran una excusa o una explicación comunes. El cantor explicará modestamente frente a comunes copleros agresivos y antacciosos que él no se cree poseedor de grandes atributos. Hasta pudiera haber formado parte una explicación de algún contrapunteo frente a desmedido competidor como los que aseguran ser invencibles en todos los terrenos. Pero en lugar de completarse el dístico de manera combatiente o para mostrar la soberbia de otro, se estira en un complemento de copla enigmática, de sentido oscuro, que alude a hechos desconocidos o a sucesos puramente subjetivos. Se trata de una copla que, escapada del mundo de comunicación amplia, se transformó en estructura solitaria acogida por los cantadores como un mensaje solo a medias entendido. Diversas coplas se refieren a los modos de cantar. Una pide respeto para todo coplero. Ninguno por cantar bien hable mal de aquel que canta. Unos cantan lo que saben y otros saben lo que cantan. Y este sería el caso de las coplas enigmáticas. Quien las dice sabe lo que canta íntimamente en el secreto de sus penas y sus culpas. Yo canto para que no caiga la culpa sobre la pena. Muchas penas han asediado siempre a los llaneros. Las más expresadas en coplas, las penas de amor. Tan numerosas no solo porque cada cantador anduviese cada día con el alma en un hilo de pasión por una mujer,
sino porque esta era el símbolo de muchos padecimientos y solo se olvidaban las penas de la explotación del trabajador de ganado con la esperanza de una profunda correspondencia afectiva o la aventura de unos sentimientos exaltados por un cuerpo capaz de dar hijos poderosos y placeres compensadores de las diarias fatigas. El amor siempre encubrió en el llano la explotación desmedida del llanero por los lejanos propietarios de los hatos. Sirvió para vestir de esperanzas las ningunas del trabajador sobre los extensos latifundios. Meta inmediata, a veces mentira grata, a menudo disfraz de necesidades profundas. El amor de una o de varias mujeres llenaba de ilusiones a quienes no podían ver muy lejos, porque la sabana, que es de horizontes ilimitados, no permite, en cambio, términos de comparación, puntos de referencia sobre deberes y derechos que van de cerca de los trabajadores industriales carentes de inmensos territorios que mirar, pero poseedores de un conocimiento a que lo conducen justamente las paredes cercanas y las obligaciones bajo techo. Muchas penas asediaban a los llaneros, desde las enfermedades de los hijos, para los cuales no había médicos sino hierbas, ni medicinas sino curanderos, hasta el recluta, y durante todo el siglo pasado la guerra, que era ausencia, incertidumbre, aislamiento, adiós a menudo definitivo, corría una copla para recordarlo. El que quisiera saber de qué color es la pena, siente plaza de soldado y ausentes de su tierra. ¿Incluía acaso nuestra copla esa pena del hombre arrancado de las sabanas para guerrear sin ideales, para pelear por el beneficio de algunos generales a quienes siempre veían como seres remotos, incomprensibles, inalcanzables, llenos de las glorias de empresas cumplidas por soldados lanzados a la fuerza a combatir por lo que no se les había perdido? Después, en pleno siglo XX, se acabaron las guerras y continuaron las reclutas. Era la pena del cuartel, del servicio que nunca se supo cuándo iba a comenzar, ni menos cuándo terminaría. A veces concluía en el trabajo forzado de alguna carretera donde lo alcanzaba la económica, la fiebre que en 24 horas mataba sin que hubiera tiempo de gastos para curar. Muchas veces cantarían los llaneros que se volvieron soldaditos en las viejas guerras o en los cuarteles de Juan Vicente Gómez. Entonces las coplas volaban para aliviar la pena de las ausencias. Alguno esparció una versión cuando se le apretaba el pecho sin esperanza de volver a ver la sabana. Yo no canto porque sé, ni porque mi voz es buena. Yo canto para que no caiga el llanto sobre la pena. Es otra versión. No era entonces recóndita culpa sobre abierta pena. Era el nudo de la garganta, el corazón oprimido, lágrimas subiendo por el camino de los olvidos. A veces el cantor no entraba con excusas. Se acercaba a los jactanciosos en otra versión de la copla sobre el cantar. Con la misma estructura se presenta como faculto para el canto y cauteloso en la acción. Yo no canto porque quiero, solo canto porque sé. Yo soy el que pinta huellas antes de asentar el pie. Hombre ligero y cuatriboreado, difícil y desconfiado, previsor y seguro de sus capacidades. Por ese camino se llega a la copla totalmente agresiva. La hallamos en Panamá, donde hay tantas gemelas de las de nuestros llanos. Yo no canto porque sé ni por divertir a nadie. El que quiera divertirse, que lo divierta su madre. De un rumbo a otro vemos la copla aclararse, volverse agresiva, mostrar la psicología del escamado, pero por todas partes se oye también la cuarteta enigmática. Yo no canto porque sé, ni porque mi voz es buena, yo canto para que no caiga la culpa sobre la pena. ¿Cuál fue la primera versión? ¿Acaso la del que entonaba su canta para que no cayera el llanto sobre la pena? ¿Alguien con sentimientos complejos cambió el llanto por la culpa o quiso ocultar que lágrimas lo asediaban tras la aparente alegría de un cuatro que revela nostalgias? ¿Cuál es la serie señalada? ¿Cuál fue la copla primera? O tal vez coplas emparentadas por su contenido brotaron simultáneas en tierras separadas. O de un pie explicativo, yo no canto porque sé ni porque mi voz es buena, creció el complemento diverso cuando algún cantor amaba o sufría o estaba lejos de su tierra.
Las coplas van volando de corazón en corazón y de garganta en garganta, de alegría en pena, de ausencia en me voy contigo. Pero cruza las sabanas y los caños y los llanos y los ríos por doquiera la copla del secreto. Yo no canto porque sé ni porque mi voz es buena. Yo canto para que no caiga la culpa sobre la pena. Penas de amor, penas de hambre, penas de ausencia, penas de frío, penas de guerra, penas de explotado. Alguien va creando las variantes de los cantas, de un rumbo a otro, de un año al siguiente, de un hato a un pueblo, de una vaquería a un invierno en el Orinoco, de una entrada de aguas a un verano reseco. ¿Cómo envía el pueblo de una voz a otra voz sus juicios, sus rebeldías, sus agresiones, sus ignorancias y sus descubrimientos? ¿En qué día de qué año se transformó el llanto sobre la pena en la culpa sobre la pena? O al contrario, ¿cómo lleva cada coplero sus sentimientos, su impulso, su inteligencia, sus necesidades a través de la expresión colectiva? ¿Cómo y cuándo cambia una palabra, un silencio, una inflexión, una asonancia para decir su caso personal en medio de la inmensa ola de la expresión colectiva institucionalizada a través de las versiones perpetuas? ¿Quién atraviesa una noche la puerta de las innovaciones y se desprende temerario de las voces de padres, abuelos y antepasados remotos para incorporar una palabra, una sílaba, para cambiar con ira o con ternura una corta palabra? Fluye el río de la tradición enriqueciéndose a través de las alegrías y de las penas. La copla repite incesante su ritornelo. Yo no canto porque sé, ni porque mi voz es buena. Yo canto para que no caiga la culpa sobre la pena. Las coplas cubren el mundo entero, el nacimiento y la muerte, los festejos de vaquerías y los viajes. En los velorios de angelitos algunas lágrimas se mezclan con el júbilo del alma que va al cielo. A veces ha muerto un niño cuyo padre está lejos, o desapareció, o se fue llevado por la recluta. Quien trata de encontrar los sentidos ocultos de las cantas desea oír algunas nuevas que iluminen el contenido de otras bien conocidas, pero de cáscara dura, que llevan cargas ocultas, intenciones sumergidas. Un cantador alegre lanza una clave guasona para la copla de los cantares que dicen sus razones. Yo no canto porque sé, ni porque canto bonito. Yo canto por consolar la madre del angelito.